Grandi i ku aktitut positivo aun mas. Siman pasá djabièrnè nos a anunsiá desde un konferensia di prensa na Sint Maarten ku e koho, manera ku nos tabata papiando di dje den par di tempu kaba, ta off the table, e lo no bin mas. Por sierto, un logro grandi danki na e union ku Aruba, Kòrsou i Sint Maarten a demostrá akinan. Koho ta wòrdu remplasá p'e onderlinge regeling. E onderlinge regeling aki ta un areglo ku ta respetá e posishon outónomo di nos pais. Den e areglo kinanan bo ta mira ku anos mes ta esunnan ku ta bai determiná kiko ta e mihó pa futuro di nos pais. Bo por bisa ku e logro aki di un onderlinge regeling na lugá di un koho, nos a logra dos kos hopi grandi. E dos kos prinsipalnan ta, e promé ta ku no ta bin un lei di Reino, un Rijkswet, i e órgano ku ta yama koho lo no bin mas tampoko. Pero promé ku nos bai den e diferensia aki, e logro grandi aki, mi ta kere ta importante pa nos dal un stap atras i papia un rato kiko ta koho, e historia di kon nos a yega kaminda ku nos ta awor aki. I mi ta bai bèk e ora na mart 2020, 13 di mart 2020, ora e promé kasonan di Covid a bati na nos porta. I nos a realisá e momento ei kaba ku mundu finansiero ta serando su porta pa fiansa pa Aruba. I esaki a resultá tambe di ta bèrdat. E efekto devastador di Covid pa Aruba ya e tempu ei kaba a wòrdu resaltá i mi mester bisa ku manera ku IMF mes a pone Aruba ta ta un di e paisnan mas fuertemente afektá den e dor di e pandemia debí na e dependensia grandi di turismo. I e úniko alternativa ku nos tabata tin e tempu ei ku a resta nos tabata bai bati na porta di Hulanda pa pidi pa yuda nos ku sosten di likides. E promé dos lunanan despues di mart Hulanda a presta nos plaka bou di vários kondishon. Por ehèmpel, mester a kòrta salario di empleadonan públiko, mester a kòrta salario di ministernan, mester a kòrta salario parlamentarionan, mester a kòrta AZV ku 60 mion, mester a bin ku norma máksimo pa salario di direktornan di kompania estatal i un kantidat di otro kondishonnan ku a wòrdu poní. Nos no tabata tin otro alternativa ku aseptá, pasobra na e momento einan nos tabata tin mester di plaka pa nos a yuda sektor privá pa evitá ku hopi kompania ta bati bankarota, yuda sektor privá pa mantené hendenan den servisio i paga nan maske ta parti di nan salario. Nos mester a yuda tambe esnan ku a pèrdè trabou, e tempu nos a bin ku fase pa duna nan tòg un entrada pa nan por a kompensá e pèrdida di entrada dor di e Covid. Tambe pa kubri tur e gastunan, e gastunan gigantesko ku nos tabata tin ku e pandemia mes, esta e gastunan di salud, e gastunan di vakunashon i tur eseinan. I pa nos sigui goberná nos pais.